Уе зӕр хорз, национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Социалон къабаз цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады экономикӕйы райрӕзт хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой ахсджиаг фарстатыл бӕлвырддӕр чысыл фӕстӕдӕр. 30 азы нациты хсӕн ахастдзинӕдтӕ ӕнтыстджынӕй парахат кӕнын. Ӕппӕтнацион змӕлд Наша Осетия сбӕрӕг кодта йӕ юбилей. Актеры дӕсныйадмӕ тырнгӕйӕ сӕ ахуыры фыццаг азы хатдзӕгтӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты национ хайады студенттӕ абон равдыстой зӕрдиагӕй. Хицауады хӕдзары дзырдтой социалон къабаз, цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады ӕмӕ республикӕйы экономикӕйы рӕзтыл. Ӕмбырд амыдта Дзанайты Барис. Сӕйрагдӕр фарстатӕй иу Украинӕйы сӕрмагонд операцийы чи фӕмард, уыцы ӕфсӕддонты сывӕллӕттӕн социалон ӕххуыс бакӕнын. Уыцы мадзӕлттӕй иу сабиты сӕрдыгон дзӕбӕхгӕнӕн лагерьтӕм арвитын. Уыцы хъӕппӕрисимӕ раныхас кодта фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕ. 8 азӕй 17 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн ӕрвылмӕйон фиддонтӕн бюджетӕй рахай кӕндзысты 189 милуан сомы. Санкциты рӕстӕг адӕмӕн куысты бынӕттӕ ссарыны фарстайыл ӕрныхас кодтой дзуапдӕттӕг комитеты сӕрдар Платы Альбинӕ. Сӕрмагонд мадзӕлтты фӕрцы куыст хъуамӕ фӕзына 17 000 адӕймагӕн. Уый тыххӕй радих кодтой 733 милуан сомы. Хицауады уӕнгтӕ ма се ргом аздӕхтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады объекттӕ зымӕгмӕ рагацау бацӕттӕ кӕнынмӕ. Хъармгӕнӕн рӕстӕг къуылымпыдзинӕдтӕ хъуамӕ ма сӕвзӕра, фӕнысан кодта Дзанайты Барис. Ӕхсыры куыстгӕнӕн компанитӕ сӕ архайды фӕзынд къуылымпыдзинӕдтӕ. Голландийӕ сӕм цы кусӕнгӕрзтӕ ӕрвыстой, уыдон нал ласдзысты Уӕрӕсемӕ. Ныртӕккӕ цы фарстатӕ сӕвзӕрд, уыдон алыг кӕныныл архайынц специалисттӕ. Архайынц ма Мамысонӕн рӕтӕнвӕндаг самал кӕныныл дӕр, уымӕн ӕмӕ австриаг компани ӕмгуыстады бадзырд фехӕлдта. Иннӕ проекттӕ уал хӕстгонд цӕуынц фӕткмӕ гӕсгӕ. Оперативон штабы ӕмбырды ма ныхас кодтой ӕнӕмӕнг хъӕугӕ хойрӕгты ӕргътыл дӕр. Ӕргъты уавӕры мониторингы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ майы зӕгъӕн ис ӕмӕ тынг нӕ фӕбӕрзонддӕр сты. Уыимӕ ма фӕасламдӕр ис артаг дӕр. Йӕ литры аргъ майы 33 сомы ӕмӕ 67 капеккӕй фӕкъаддӕр 21 сомы онг. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ма ноджы фӕныллӕгдӕр уыдзӕн. Дзанайты Барис ӕмбырды архайджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кодта базарады кусджытимӕ бадзырды тыххӕй дӕр. Премьер экономикӕйы министрадӕн бабар кодта ӕргътӕм цӕст дарын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн та бабар кодта хосты ӕргътӕм цӕст дарын. Лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой санкциты тыххӕй дӕр. Хъуамӕ ма къуылымпы кӕной инвестицион проекттӕ ӕххӕст кӕныны хъуыддаг, стӕй ма цӕмӕй контракттӕ бафыссыны рӕстӕг ма дӕргъвӕтин кӕна, уый тыххӕй паддзахадон ӕлхӕдтытӕ дӕр ӕххӕстгонд цӕудзысты иу уӕйгӕнӕгимӕ. Я хотел бы обратить ваше внимание на те предприятия, которые сегодня испытывают проблемы у нас с поставкой оборудования. Нужно создавать новые пути для реализации этих проектов, которые начаты на территории республики. Здесь необходимо максимально помочь бизнесу. Значит, у вас для этого есть все рычаги у Министерства экономического развития республики, у Министерства промышленности, на федеральном уровне сформированные такие сегодня уже формы поддержки. Выстраиваются новые логистические цепочки для того, чтобы помочь бизнесу. Всеми этими мерами нужно воспользоваться. Цӕгат Ирыстон туристон инфраструктурӕйы райрӕзтӕн райсдзӕн ӕххуыс 74 милуан сомӕй фылдӕр. Ахӕм уынаффӕ бафыста бӕстӕйы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Ӕхцайы фӕрӕзтӕй сараздзысты электрон фӕндагамонджытӕ ӕмӕ балхӕндзысты хъӕугӕ мигӕнӕнтӕ информацион центртӕм. Уымӕй уӕлдай, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн улӕфӕнӕн аккаг уавӕртӕ скӕндзысты. Ӕдӕппӕтӕй регионтӕн къабазы райрӕзты тыххӕй рахай кодтой ӕртӕмӕ рдӕг миллиард сомы бӕрц. IT-компаниты кусджытӕн фадат уыдзӕн сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн. Уӕрӕсейы кусын райдыдта программӕ IT-къабазы специалисттӕн льготӕйы хуызы ипотекӕ райсынӕн. Афӕдзмӕ проценты бӕрц фондзӕй фылдӕр хъуамӕ ма уа. Егъау горӕтты кредиты бӕрц у 18 милуан сомы, иннӕты та 9 милуан сомы онг. 2024 азмӕ фӕнд кӕнынц 50 000 ахӕм кредиты раттын. Сӕ иумӕйаг бӕрц 240 миллиард сомы. Премьер Михаил Мишустин куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы хуысы мадзалӕн йӕ сӕйраг хӕс у программӕ IT-къабазы кусджытӕн хорз уавӕртӕ саразын. Льготон ипотекӕйы программӕ Цӕгат Ирыстоны ныридӕгӕн кусын райдыдта. Ипотеку по льготной ставке могут сотрудники IT-компаний в возрасте от 20 до 44 лет включительно. Организация должна быть аккредитована в Минцифры и не менее одного квартала пользоваться налоговыми льготами. И полный список работодателей, подходящих под данные условия программы, будет утвержден правительством Российской Федерации. Уже сегодня на долю республики приходится 17% от общего числа заявок на IT-ипотеку в СКФО. И, к нашему удивлению и счастью, число желающих воспользоваться госпрограммой стабильно растет. Цӕгат Ирыстоны регионалон ӕппӕтнацион змӕлд «Наша Осетия» сбӕрӕг кодта йӕ 30 азы юбилей. Кадджын мадзал ацыд оперӕ ӕмӕ балеты театры. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты ӕрбахизӕны бацӕттӕ кодтой национ культурон равдыст. Уазджытыл сымбӕлдысты инструменталон музыкӕимӕ. Змӕлды архайджытӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй, уыимӕ республикӕйы разамынды номӕй бузныджы фыстӕджытӕй. Мадзал чи бабӕрӕг кодта, уыдоны хсӕн ма федералон уӕнгты минӕвӕрттӕ, нӕ республикӕйы ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕххӕстгӕнӕг хицауады уӕнгтӕ. Бахъӕлдзӕг сӕ кодтой егъау концерттӕй, уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, скондмӕ хаст кӕй цӕуынц, нӕ республикӕйы цы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ цӕры, уыдон. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ мадзал хъуамӕ ацыдаид фарон ноябры, фӕлӕ коронавирусы ныхмӕ нысангонд мадзӕлтты аххосӕй хаст ӕрцыд фӕстӕдӕрмӕ. Все эти годы организация представляет интересы более 30 национально-культурных общественных организаций нашей республики. Каждая из них играет существенную роль в развитии межнациональных отношений и межконфессионального согласия. Хочется пожелать общественному движению успехов и процветания во благо родного региона. Хочу в первую очередь поздравить и также жителей республики с этим праздником. Я считаю, что это так своего рода такой национальный праздник, весомый праздник. Сегодня хочу поздравить Вячеслава Магометовича Лакуева, который стоит у истоков создания этого движения. Сценикон дзырд ӕмӕ алыхуызон хъӕздыг равдыстытӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультеты национ хайады студенттӕ равдыстой, афӕдзмӕ цы базыдтой, уый. Сӕ арӕхстдзинадӕн сын аргъ скодта, ацы къорд фарон кӕй руаджы байгом кодтой, уый, дыууӕ хатты олимпаг чемпион Хӕдарцаты Махарбег. Ӕдӕппӕтӕй факультеты актеры ӕппӕт сусӕгдзинӕдтыл дӕр лӕвар ахуыр кӕнынц авд адӕймаджы. Сӕрмагондӕй ӕрыгон курдиӕтты цӕттӕ кӕнынц Ирон академион театры архайынӕн. Мадзалы кӕрон Хӕдарцаты Махарбег куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы аз дӕр райсдзысты студентты. Ӕппӕт хӕрдзтӕ дӕр Хӕдарцаты Махарбег райсдзӕн йӕхимӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ 2016 азы университеты хуыздӕртӕн кӕй снысан кодтой йӕ номыл сӕрмагонд стипенди дӕр. Фыццаджыдӕр уал фӕнды зӕгъын бузныг мӕхи номӕй, мӕ мастеры номӕй, мӕ курсы номӕй Хӕдарцаты Махарбегӕн, кӕй нын радта ахӕм фадат. Тырныдыстӕм ардӕм, мӕн ахӕм фадат радта, мин стыр бузныг. Абон Махарбег ӕрбацыд, цӕмӕй бакӕса уыцы лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕм, цӕуыл сахуыр сты афӕдзы дӕргъы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ махӕн ӕхсызгон у, нӕ равдысты фӕстӕ Махарбег ноджыдӕр ма ацы аз ӕрыгон чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕн кӕй баххуыс кӕндзӕн, цӕмӕй Йӕ зӕрдӕйы ирон аивадӕн йӕ царды снывонд кӕнын кӕй фӕнды, уыдонӕн цӕмӕй фадат уа аивӕдты факультеты театралон хайады ахуыр кӕнын. Дыццӕджы куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй офицерты хӕдзары бӕстыхай бакӕндзысты республикӕйы бӕрны. Цӕгат Ирыстоны арбитражон тӕрхондон культурон объектты хъахъхъӕнынады комитеты фӕндоныл сразы ис. Объекты ныртӕккӕйы хицау компани Балчуг апелляци куы нӕ бадӕтта, уӕд тӕрхоны уынаффӕ йӕ тыхы бацӕудзӕн иу мӕйы фӕстӕ. Собственник ООО «Балчуг» не исполнял в должном мере возложенные на него законом 73-м об охране объектов культурного наследия обязанности. Собственнику выдавалось предписание, в установленный срок он обязан был исполнить требования, подготовить проектную документацию, куда будут включены работы по обеспечению сохранности данного объекта. А в установленный срок им это исполнено не было. Ацы аз Цӕгат Ирыстоны бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты 47 бирӕфатерон хӕдзары. Уыдонӕй 34 Мӕздӕджы районы, 18 Дзӕуджыхъӕуы, фӕйнӕ иу хӕдзары та Беслӕны ӕмӕ Октябрьскӕйы. 10 бӕстыхайы цалцӕг кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, 13 объекты та куыстытӕ цӕуынц ныртӕккӕ. Ивынц хӕдзӕртты сӕртӕ, стӕй инженерон системӕтӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2015 азӕй регионы сног кодтой 235 бирӕфатерон хӕдзары, раивтой 87 лифты. Рӕзы бындурон цалцӕджы фондмӕ фиддонты нымӕц дӕр. За последний, если взять 20, 21, 22 год, есть положительная динамика. Условно, за 4 месяца 2021 года и 4 месяца 2022 года на 5% у нас увеличился сбор, и он сейчас составляет 55% с начала года. Но для этого все-таки была произведена очень серьезная претензионная работа. И люди, которые оплачивают добровольно, таких очень мало на сегодняшний день. Дзӕуджыхъӕуы ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады зынгсирвӕзты ныхмӕ къордты ерыстӕ. Ирвӕзынгӕнджытӕ ӕххӕст кодтой цалдӕр къӕпхӕны. Равдисын сӕ хъуыд арӕхстдзинад артимӕ тохы ӕмӕ адӕмӕн ӕххуыс кӕныны хъомыс. Ерыстӕ федта не сфӕлдыстадон къорд, нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн сӕ хӕслӕвӕрдты тыххӕй. Цыппӕрӕм уӕладзыгмӕ асинтыл схизын, 100 метры цӕлхдуртимӕ фӕндагыл азгъорын ӕмӕ эстафетӕ. Ам хъӕуы иннӕтӕй арӕхстджындӕр ӕмӕ сӕрӕндӕр уӕвын. Ирвӕзынгӕнӕг Солтанты Тимур фӕлварӕн фыццаг хатт нӕ цӕуы. Алы хатт дӕр архайы йӕ цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕныныл. Усердно, тщательно отрабатывали все моменты. В боевой обстановке ты уже более подготовлен и уже знаешь, уже можешь подсказать кому-то что-то и сам быстро это все сделать. Мы уже не только какая-то там определенная часть как команда, а все вот весь, вся Осетия как уже команда. Это ощущается, когда уже за пределы выезжаешь в региональные соревнования. Ерысты рӕстӕг алы ирвӕзынгӕнӕн хайӕдтӕй сӕ арӕхстдзинад ӕвдисынц 17 командӕйы. 80 адӕймагӕй фылдӕр архайынц хуыздӕр суӕвыныл. Иннӕ къӕпхӕн уыдзӕн регионалон. Зынгсирвӕзты уавӕримӕ баст дурджын фӕндаг, сӕрмагонд асинтӕ ӕмӕ эстафетӕты руаджы рабӕрӕг уыдзысты сӕрӕндӕртӕ. Мадзал сарӕзтой ӕнӕнхъӕлӕджы ӕцӕг цаутӕм хӕстӕг уавӕртимӕ. Ну, основные умения – это, конечно, ловкость, прежде всего, умение преодолевать себя, ну, и спортивный результат. Ну и плюс это физически развивается каждый человек. Для нашей работы это очень важно. Данный вид спорта, получается, ну, широко пытаемся развить в системе МЧС. Ну и, как вы видите, проводим данные соревнования для популяризации его. Ацы аз турнир сбастой зынгхуыссынгӕнӕн ирвӕзынгӕнӕн спорты юбилейон 85 азимӕ. Ахӕм ерыстӕ цӕуынц ӕрвылаз. Уӕлахиздзау нӕ республикӕйы кад хъахъхъӕндзӕн федералон ӕмвӕзадыл. Брытъиаты Феликс, Козаты Валерия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музейы ацыд Цорӕты Мылыхойы номыл мысӕн мадзал. Советон Цӕдисы Уӕлдӕр Советы депутат 1938 азы раздӕхта Леуаны фырты кад ӕмӕ намыс. Адӕмон поэты ӕртынӕм азты схуыдтой буржуазон националист, йе сфӕлдыстад та йын парахат кӕнын нӕ уагътой. Цорӕты Мылыхо Хуссар Ирыстоны делегациимӕ иумӕ бакуыстой рӕстдзинад раздахыныл. Афтӕ зынгонд ирон фыссӕг ӕмӕ йе сфӕлдыстад ногӕй систы адӕмы хӕзна. Мылыхойы хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ музейы кусджытӕ ӕрӕмбырд сты, цӕмӕй та адӕмы зӕрдыл ногӕй ӕрлӕууын кӕной уыцы цау. Цы уыдаид ӕмӕ куыд уыдаид, уый мах нӕ зонӕм. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы факт баззади, бӕлвырд уый скодта Мылыхо, уый тыххӕй ацы мадзал ис, цӕмӕй мах йӕ ном рымысӕм ӕмӕ йӕ ма рох кӕнӕм. Панкратион у спорты рагондӕр хуызтӕй иу, фӕлӕ нӕ республикӕйы фӕзынд ӕрмӕст хӕрзӕрӕджы. Ӕмӕ йӕ кад парахат кӕны ӕхсӕз азы размӕ райдыдтой, уӕддӕр богӕлттӕн бирӕ ӕнтыстытӕ бафтыд сӕ къухы. Ӕрӕджы дӕр фӕуӕлахиз сты ӕппӕтуӕрӕсеон турниры. Сызгъӕрин майданы хицӕуттимӕ фембӕлдысты ме мкусджытӕ. Каратэ, бокс, кикбоксинг ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕст иу спорты хуызы. Панкратион у спорты рагондӕр хуызтӕй иу. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ММА дӕр уымӕй равзӕрд. Туаты Чермен панкратионӕй архайы ӕрмӕстдӕр афӕдзы бӕрц, фӕлӕ йӕ къухы бирӕ бафтыд. Советон Цӕдисы хъайтар Хусен Андрухаевы номыл ерысты финалы йӕ ныхмӕлӕууӕгыл ӕртӕ секундмӕ фӕуӕлахиз. Когда бой начался, он ударил ногой в корпус, и я ему сразу же с ноги в голову попал. Он не смог продолжить бой, и бой остановили. Я не ожидал, что я так быстро выиграю этот бой. Ӕртӕсӕдӕ фӕндзай архайӕджы дыууын дыууӕ регионӕй ӕрбамбырд сты турнирмӕ. Цӕгат Ирыстоны иугонд командӕ ис 42 богалы ӕхсӕз клубӕй. Фарон республикӕмӕ сыздӕхтысты ӕвзист майданимӕ. Ацы аз сӕ бӕрӕггӕнӕн фӕхуыздӕр кодтой, систы ерысты фыццӕгтӕ. Подготовка у нас была достаточно напряженная, упорная. Изо дня в день мы тренировались каждый день. Все силы оставляли в зале. Мы приехали недавно с Дагестана. Приехали из Дагестана, на следующий день мы вышли опять на тренировки. Смотря на все происходящее, это было не напрасно. Цӕгат Ирыстоны панкратион парахат кӕнын райдыдтой ӕхсӕз азы размӕ. Уӕдӕй нырмӕ ацы спорты хуызӕй архайын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц зынгӕ фӕфылдӕр. Ныртӕккӕ сты ӕртӕсӕдӕйӕ фылдӕр. Алы ерысты дӕр сӕхи ӕнтыстджынӕй равдисынц. Соревнований ежегодно у нас по панкратиону бывает минимум 4-5 соревнований. Ну, я не считаю выезда. Это благодаря этому у ребят большой опыт в этом направлении. Некоторые перешли в ММА, это им очень хорошо повлияло, так как панкратион – это хорошая база для ММА. Что сегодня мы и видим, многие ребята из панкратиона выступают на, по ММА в разных направлениях, в профбоях даже включительно. Ныртӕккӕ спортсментӕ сӕ тренеримӕ иумӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц спартакиадӕмӕ. Ацӕудзӕн Кисловодскы. Сӕ зӕрдӕ дарынц, Ирыстонмӕ та ногӕй сызгъӕринимӕ кӕй сыздӕхдзысты, ууыл. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Махӕн нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр.